Ikao mndru fundi mndrwadji, sha ntsuhandza nimvumbuwe e mndru uwo, sha ntsoka handza nitowe ye alama, ukana mashallah uwo fundi Suleiman tsi ndaye, wosi wishiliana, wakati ngudjo djuwa towe suala ya djibu, pvangu ni djibu idje différence, inde namna, wakati ngudjo amba suala, mi tsidungu Ahmadi, pvahadungu Shafi, au tsidungu madhhabi Shafi, pvahadungu Ahmadi, au kiri, au hadjibu e namna Maliki hamba, pvangu tsidungu e namna Abu Hanifa ya hamba, iyo nde namna ya ukiri, mafundi, wala amba suala, ye réponse wala idja namna ndrwadji, yadje ndrwadji, yo katsina mushkila, apvo iyo wandru kwatsuvurana, sha uwo mndru mndrwadji, uwo fundi mndrwadji, pvoko ntsuhandza nimvumbuwe le dzina lahe mndru uwo, eshele. Naam. Ngaridjo ndjiya pvasa oharimwa e darasa, bo watukufu namdjipange, ridjiprograme, rindjiye, randise e darasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ربي، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ngarihimidiyao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao nde yaumba e duniya yinu, ikao Mnyezi Mungu nde yariumba, yaumba e duniya yinu, ikao ngariombao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngarishukuriyao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngarishukuriyao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao ndo yariumba, ikao ndo yariumba, yaripveha oharimwa e duniya yinu, na utsaha ze rahma za Mnyezi Mungu zendeleye e kayiri wahe ziumbe, Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallama. Ayizo ngaridjo ndjiyo harimwa e darasa apvasa yinu, ngapvo mwanamshe hatru pvala uzisa uka wakati wafungwa karidjaona mafundi wendji wakaurongowa, ami ntsundja mafundi warongowa na watsurongowa tsi ndo niliyo, sha ilo suala la djana nakauvumbuwa uka ngamina wandru wanipvesha message za mndru fundi, pvoko ye univumbuwa ndro public wakati, halafu iundriha hakaudoni deya ki privé, yaani yo rakaudjibu suala, shele mratsi djwelewa nayi. Karitsuvumbua mafundi wakaunivumbuwa wakati raka prison, au wadailiya mndru, au yatsudailiya mndru, sha ngarivumbuwa uka ngapvo mndru fundi, ilo suala djindru wadjuwa nasho hatru mwelewe uka ngapvo mndru fundi, pvoko ye urivumbuwa ndro mahala, marengweni, public, sha iundriha hondani, ho bavuni, hakaudonivumbuwa nayi na unideya, tserewa ze message izo, ayizo djana tsikaujibu le suala ilo, ka tserewa ze message zahe mndru fundi uwo, ikao hakaudo yo donda, ko dondeya, ki secret na secret na secret, ili yadjo udjuwa yarongoze wandru, wandrwadji, zindrwadji, ayizo, izo ndizo ikao tsika hamba bo watukufu. Ayizo sha karitsundjiya mafundi waridailiya na watsuridailiya, iho tsi ndiho riliyo, wandru waridailiya na watsuridailiya, warivumbuwa na watsurivumbuwa, iho tsi ndiho riliyo bo watukufu, na rehentsi izo ritsiredjeze. Na rendise e darasa, beka mwandzo mdo uzisa, apvo ngamdjo tsongeza nredjeze, ngamtsu amba fundi ngo redjeze, bali nyinyi mwatsongeza redjeze hao. Ko ngamtsungo ridi mwenu uzisa masuala ya mafundi na tsi mafundi wadai na watsudai, iho tsi ndiho riliyo bo watukufu. Pvala tsika ujibu suala la mndru yanu soka ewo fundi Suleimana, tsika heleza ka ashe uwo tsi fundi Suleimana, uwo fundi mndrwadji, sha ntsu mvumbua le dzina e mndru. Asta basi, ndizo bari. Ayizo ngaridjo handisha, ngaridjo handisa bo watukufu oharimwa e darasa, pvanu tsoka hamba uka ngapvo wanawashe wanipvesheya message, waneleza ndrongo, pvangu tsika heleza uka tsishangaya ze message izo nerewazo no wanawashe wao wakauneleza ze habari zahe mndru fundi yakaudonideya harimwa wanawashe wao, tsishangaya, pvangu tsamba e hadisi. Ngaridjo handisa apvasa bo watukufu e darasa, ngarihimidiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utsaha ze rahma za Mwenyezi Mungu zendeleye e kayiri wahe ziumbe Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallama. Ikao bo watukufu Mtrume alayhi salatu wassalamu harambiya ukana wandru wararu kwana undjiya mbepvoni, naye katsutsaha yawaone e ntsihu ya kiyama. Wandru wararu kwana undjiya mbepvoni. Narishiye hadisi yinu, ridjo undjiya oharimwa e thème yahatru ya leo. Mtrume alayhi salatu wassalamu ngurambiyo ukana: ثلاثة لا يدخلون الجنة ولا ينظر الله إليهم يوم القيامة. Wandru wararu, Mnyezi Mungu kana uwangaliya e ntsu ya kiyama. Wandru wararu, Mnyezi Mungu katsutsaha yawarongoze e ntsihu ya kiyama. Basi oharimwa wandru wararu, Mtrume hamba indrini? ملك كذاب, e wa mwando nde mfaume mwendza ndrabo. Haina mfaume mwendza ndrabo, haina dhwamana wa ntsi yambiya owanantsi ndrabo, au uko hambiya owanantsi ndrabo, mtrume ngurambiya ukana haina mfaume mwendza ndrabo kana undjiya mbepvoni. Na Mnyezi Mungu kana umwangaliya entsu ya kiyama. Na Mnyezi Mungu katsutsaha yarongoze emndru uwo entsu ya kiyama. Uwo nde wa mwando. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, narishiye hadisi iyo ndro, ngeridjo undjiya oharimwa etemu yaho wadjuhu wa mtrume, enamna wa ulwaya, enamna ze habari zadjiri, narishiliye ndro ndro ndro. Basi mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba owandru wararu wao, kwana wangaliwa entsu ya kiyama. Owandru wararu wao, Mnyezi Mungu katsina haja nawo yawangaliye entsihu ya kiyama. Haukana ewa mwando nde mfaume mwendza ndrabo. Nde mfaume mwendza ndrabo. Ayizo haina mfaume mwendza ndrabo, ye mndru uwo kana undjiya oharimwa embepvo ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haina mfaume mwendza ndrabo kana undjiya oharimwa embepvo ya Mnyezi Mungu. Tsi basi, Mnyezi Mungu kana humrongoza entsu ya kiyama. Mtrume harudi hamba, "ولا ينظر الله إليهم." Mnyezi Mungu kana uwangaliya tsena entsu ya kiyama. Tsi basi, mtrume hamba indrini, "ولا يزكيهم." Mnyezi Mungu kana uwaokowa, kana uwavukisha owafaume walo duniani. Wendza ndrabo, owafaume waliyo duniani, wendesao zentsi zahao, sha wo kwalawa ndrabo, na uhadaya emaraiya, na hwambiya emaraiya ndrabo, na uwambiya mapake ya ndrabo, na promesi za ndrabo, uka ngaridjo ufanya djao, owanantsi wakubali uka zila kweli, ewafaume wako hambiya emaraiya wahao ndrabo, uka ngaridjo ufanya djao, na zila ndrabo kwana kaufanya. Ngaridjo ufanya djao, na zila ndrabo kwana kaufanya. Tsamba ngaridjo ufanya djao, na zila ndrabo, basi owandru wao, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ngurambiyo ukana owandru wao, kwana undjiya oharimwa embepvo ya Mnyezi Mungu. Numéro 2, e groupe ya pvili, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, e groupe ya pvili, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ngurambiyo ukana, harimwa e groupe izo, harimwa e hadisi iyo, Mtrume ngurambiyo ukana, عائل مستكبر. عائل مستكبر. Nda haina mndru maskini, haina mndru maskini, عائل مستكبر. Haina mndru maskini mdjewiri. Haina mndru maskini mdjewiri. Basi kana undjiya oharimwa embepvo ya Mnyezi Mungu. Mndru maskini, sha ye mdjewiri. Mndru djuoneso ka ye maskini, katsina ndrongo zahe, katsina ndrongo zahe, katsina mbahiru, sha ye udjibuwa, hadjiwono, ye mdjewiri, na ye maskini. Mtrume ngurambiyo ukana عائل مستكبر. Haina mndru maskini mdjewiri, haina mndru maskini mdjewiri, kana undjiya mbepvoni. Ayizo bo watukufu, mndru nadjikontrole, mndru atsike maskini, mndru arudi haka mdjewiri. Mndru atsike maskini, mndru arudi tsena hakaya mdjewiri. عائل مستكبر. Haina mndru maskini, utsina ndrongo zahahe, kayiri yatsidjibuwe hadharau wanadamu. Ayizo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama havumbuwa wanadamu ikao kwana undjiya mbepvoni, tsi basi ye ntsu ya kiyama katsutsaha yawawone, tsi bahi katsutsaha yawawone. Ayizo ridjotsaha bo watukufu, ngarishukuriyao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngariombao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarininke eza kheri na baraka, yarihifadhwi neze groupe yizo. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarihifadhwi neze groupe yizo. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaritriye oharimwa owandru wadjoka undjiya oharimwa ye yeze neema zahahe, Mnyezi Mungu yaridjaaliye oharimwa owandru wadjoka undjia oharimwa ze neema, ritsikaye oharimwa ze gurupu yizo, ikao wo wadjewiri, wo udharau wananyawo, yaani udjewiri, ça veut dire mdjewiri, c'est quoi ? C'est un orgueil. C'est quelqu'un qui orgueil. Mdjwamba be c'est orgueil shifarantsa, je sais pas comment on va dire orgueil. Yaani orgueil, orgueil, be c'est msa mwelewa bo watukufu. Hayizo orgueil, mndru ikao ye mdjewiri, mndru ikao ye mdjewiri, orgueil. Yaani udjewiri, ngapvo yauzisa suala pvala uka emdjewiri hindri ni, yaani mndru mwendza kiburi, mndru alona kibri, mndru ana madharau, mndru asidjiona, mndru ikao asidjiona, asidjiona, be kana shitru, mndru maskini kana shitru lahe, be ana madharau tu. Mndru ikao katsina, yaani katsina mba hindru, sha toujours yena madharau. Hayizo, ngaridjo handisa e darasa apvasa bo watukufu, rindjiye oharimwa e débat yahatru, ridjo mtsahani ze commentaire zahanyu, zikaye oharimwa ze ndrongoo ridjoka hamba apvasa yinu, mratsi te commentaire ya ndrongoo zindrwadji, ridjo mtsahani bo wanasho hatru, bo wadzadze hatru, mratsi renge ndrongoo za makhsusu, mrado tiya harimwa ze commentaire, ridjo mtsahani bo watukufu, ngari mtsahaoni bo watukufu, mratsi renge ndrongoo za mndru mndrwadji, au mndru fundi mndrwadji, mratiya harimwa ze commentaire, ridjo mtsahani ruhusa bo watukufu. Ridji concentré ne darasa, ba ze commentaire zindrwadji ngazilatsao wandru ye direction, ngazilatsao owandru e direction. Yapvo ridjo mtsahani ze commentaire zikayo harimwa zinu rambao. Mndru ya commenté zinu rambao. Eka tsi ndizo rambao, mrazi ye commentaire yatsitiye izo ikao karitsu hamba pvanu. Emana ngazidjo ulatsa wala wawonao e concentration. Ngazidjo ulatsa wala wadungao e darasa. Hayizo bo watukufu, ridjo mtsahani bo watukufu ze commentaire, mraziye, eshele mratsudjamba ha bloquewa, mratsudjamba ha bloquewa, uka fundi ni bloqué, ridjo mtsahani bo watukufu. Mndru yatsudjamba tsi mbloqué, ridjo mtsahani bo watukufu, amrépété kadwa sa tsena. Mratsudjamba ukana rimbloqué, mndru naziye ze commentaire, ikao ngizo harimwa débat indrwadji ya ndrongoo zindrwadji, mndru ya commenté zinu ikao ndo rambao e darasa yala ikao ndo riambao bo watukufu. Hayizo apvasa yinu ngaridjo undjia harimwa ye darasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Ngarihimidiyao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao ndo yaripveha oharimwa e duniya yinu, na utsaha ze rahma za Mnyezi Mungu zendeleye e kayiri wahe ziumbe. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, rivumbuwa ze grupu zo ndraru, halafu rivumbuwa mbili tsidiwaza e ndzima. Kweli ngamwono mdéclaré nganyina haki, masha Allah. De mana namba ukana ngandzao ze commentaire zidje izo rambao pvanu. Yaani mratsi tiye débat indrwadji harimwa e darasa. Tsidjibiwe emana, msa mvumbuo kana nde grupu ya raru bo fundi kudja ivumbuwa, owandru pvoko mtrume hamba ukana katsutsa, Mnyezi Mungu kana uangalia ntswa kiyama, rivumbuwa mfaume mwendza ndrabo, e ya pvili tsena rivumbuwa ملك كذاب, e ya pvili rivumbuwa عائل مستكبر, rivumbuwa tsena e mndru wa pvili ikao nde mndru masikini. Yaani nde mndru masikini, nde mndru masikini, ikao ye mdjewiri na madharau na pvo ye masikini. E grupu ya raru, okama tsiono ze commentaire, mashallah, e grupu ya raru. Harimwa e grupu ya raru, mtrume hamba indrini, وشيخ زان. وشيخ زان. Yaani nde mndru yatimizi maha 40, au mndru yalola, au mndru yalolwa, sha e maesha yahe ngutsoandza tsobaki harimwa uzinifu. Yaani, ye mndru ikao halolwa, ngena mndru mme, hau ngena mndru mshe, nde mndru ikao halolwa, au nde mndru ikao halola, nde mndru yalolwa, au ye mndru yalola, ngena mndru mshe wa halali, ngena mndru mme wa halali, sha toujours katsukiri, katsukiri yarantsi ndrongoo za zina, hatsorantsi uka zina ndo madji ndo shahula shahahe. Hatsorantsi ukana ndo shahula shahahe. Yaani mndru ikao hadjihantsi uka eshahula shahe zina, naye ngena mndrumme wa halali, au ngena mndrumshe wa halali. Mndru ulo na mndrumme wa halali, au ulo na mndrumshe wa halali, sha katsutsaha yakene mndrumshe wa halali wafanye ndrongoo za mndrumme na mndrumshe. Wala katsutsaha kene mndrumshe wahe wayenshi harimwa o uhalali Mngu ya uvumbu. Sha ye udjibiwa yatsoyenshi harimwa zina. Yaani nguru yarantsi mndrumshe wahe hodahoni, yatsodenda yadofanya zina pvondze. Au yarantsi mndrumme wahe hodahoni, yatsodenda yefanya zina pvondze. Ntsudjuwa ka ze gurupu izo ndraru ngizo au kazitsi. Hayizo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama nde urambiyo ukana ze gurupu ndraru yizo, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ngurambiyo ukana ze gurupu ndraru yizo, Mnyezi Mngu katsutsaha yaziwone entsihu ya Kiyama, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala katsutsaha yaziwone pvo bangweni Kiyama, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala katsutsaha yawarongoze. Hayizo ntsudjuwa ka engapvo owanadamu wao, haukana ngapvo wanadamu ikao wasa walola, ngona wandru waume, ngona wandru washe. Tsi basi, ewala yatsulolwa, nde yatimizi maha 40. Hayini mwanamshe yatimizi maha 40, yaani 40 ans. Au mwanamme yawaswili 40 ans. Mwanamme yawaswili 40 ans, au mwanamshe yawaswili 40 ans, sha katsukiri urantsi zina ya tatwayi ne mndrumshe wahe, yabaki ne mndrumme wahe. Sha ngutsotsaha yatsodunga wandru harimwa zina, na yapvo ngena wandru wa mndrumshe wa halali, halafu mndru ngurontsi e mndrumshe wahahe wa halali, hadungu mndru wa madhambi. Hayizo Mnyezi Mngu na rauni, ba mfikiri ukana ze ndrongoo yizo ngazidjiriyo, ngamfikiri ya ukana ze ndrongoo yizo ngazidjiriyo, namna ikao ngodjo parisa mndru ulona mndrumshe, mndru ulona mndrumme, baanda yapvo mndru ngurontsi ye, mndru ngurontsi mndru ikao ngena mndrumshe, au ngena mndrumme, sha ngurontsi e mndrumshe wahahe wa halali, ntsudjuwa engizo au kazitsi, mndru ngurontsi e mndrumshe wa halali wahahe, halafu eka mndru asa harantsi mndrumshe wa halali, enda adorenga wanaume wandrwadji harimwa zina na ufisidifu na ushamfu, au mndru arantsi mndrumme hadomziniya, e mndrumme hatsohantswa pvo bandani, hama gobo, hama sinema, e mndrumme hatsohantswa basi ki sinema, e mndrumme hatsohantsiwa basi hama sinema, hama goba, hama mlango, sha pvale mndrumshe wola katsina hata mba haja ne mndrumme wahe wola, e mndrumme wola pvala mndrumshe wola katsina haja naye, sha pvala ngutsofanya zina, pvale mndrumshe wola hatsohantsi mndrumme, ila wandru wa mdji wadjwambe ukana ngena mndrumme. Ila wandru wadjwambe ukana halolwa, ila wandru wadjwambe ukana ngena mndrumme, yaani hatsomuhantsi goba. Ntsudjuwa ka ngamwelewa hadisi. Ngapvo wanadamu, Mtrume ngwandzo yareleze ukana ndo wandru ikao, ndo wanaume no wanawashe ikao walola, ngwaona wandru waume, au wasa wa dépenser 40 ans, wadjo udjuwa wabaki no wandru washe hao, sha ngwahontsi wandru washe hao, watsoenshi harimwa zina. Wadjo udjuwa wenshi no wandru waume hao, sha ngwatsingo yenshi harimwa zina. Yaani mndru atsohantsi mndrumme pvala sinema basi, ukao wandru wadjwamba pvala lolwa basi. Sha pvala ratasi zina, ngutsoenda fanya zina, pvo mtsana zina, ye shahula shahahe zina, ye sha mtsana zina, shahula sha masihu zina, shahula sha djioni zina. Yaani zina ziruvu, basi, zina na zina basi. Hau pvala, hangene mndrumshe wahe hodahoni hula, sha katsulala ne mndrumshe wola, sha pvala ila goba, wandru wadjwamba halola basi. Wandru watsodjwamba ukana walola ngena mndrumshe, basi, walola ngena mndrumshe. Ndo tsodo hamba ukana halola ngena mndrumshe. Ndo tsodo hamba ukana halola ngena mndrumshe. Sha pvale mndrumshe wahe wola, katsumwamba mba habari, hata katsumtsengeleya ho itrandani, katsumwamba mba habari hata, sha ngutsoenda yefanya zina pvondze. Mndrumme ikao, hata ngudjo kadede mndrumshe wahe wa halali, kana utikana haja naye, ngudjo pvitsa hata insemeni. Katsina haja naye, hata mndrumshe ndo mtsengele ngutsoamba mi ntsudjishiya, nsante ntsudjishiya, sha pvondze, harimwa zina, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Hosoni mwa mndrumshe wahe, yetsoamba katsushinda, katsudjela, sha pvondze, zina ziruvu. Yaani ngudjo kantseni mdrumshe waho dahoni, mdrumshe yambe tsengela hunu katsushinda. Insemeni ya kamili hata katsukome mdrumshe, katsina haja naye tsaila. Pvala ngena mdrumshe ngwalao. Wali walala ngo, sha ndrongo za kimdrume na mdrumshe no, sha zina pvondze. Eka zina, ngudjo shinda pvondze. Haina usiku ngudjo shinda afanye zina pvondze. Haina usiku ngudjo shinda arenge wanawashe watsanu pvondze. Yatsoka udjuma ufanya zina pvondze. Yatsofanya zina pvondze hata embapvi iyo ngudjo shinda. Ngudjo shinda yake udjuma ufanya zina pvondze, mbapvi iyo alhamdulillahi ngudjo shinda. Sha ukaya yenshi ne mdrumshe, iyo kana udjuwa, au ya yenshi ne mdrume, iyo kana ushinda. Hayizo apvasa yinu ngapvo ikao pvao, wawaswili 40 kwatswandza walole, sha ngwatsungu wandzo wabaki harimwa zina. Waundekina harimwa liste, ngwandru wakao, wo kwatswandza walole, au kwatswandza walolwa. Wandru wontsi na ngwao, e groupe yengiyo. Ngapvo groupe mandi yo kapvatsi. Ngapvo e groupe ya mwando yinu, wanu walola sha ndo zina. Ngapvo wala warenda sha ze. Sha ngapvo ikao, wo kwatsutsaha hata walolwa. Ngapvo wadjo udja wandru waume hata katsina besoin mdrume. Hau ngudjo hundra wandru washe ya walole hata katsina besoin ya ulola. Katsina besoin ya uwalola. Jamais. Katsina besoin ya uwalola. Sha zina basi. Ngapvo wanadamu wako wadjihantsi pvao ukana wowo katswandza lole. Sha zina. Yaani, katswandza kana mdrumshe wa halali, sha tsodjihantsi uka zina, ngudjo parisa mdru mbaba wa kamili. Mdru mbaba wa kamili, ngudjo parisa mdru mbaba wa 40 ans. Ngudjo parisa mdru mbaba wa hata 50 ans. Yaani, hadjo djuwa lole, ngena moyen, ngulipvwa, hata ngapvo warenga retraite, walipvwa mapesa. Mapesa ngwalipvwao, kwatsina problème. Ngapvo wafanyao hazi, ngwalipvwao mapesa. Ngapvo watsofanya hazi, walipvwao mapesa. Wadjo djuwa lole, sha watsodjihantsi uka watsi lole. Watsodjihantsi uka zina basi. Wandru ngwao midjini uka watsi. Ngwao. Ngudjo parisa wandru mababa, wandru madzadze, wa kamili, ngudjo parisa wandru madzadze. Ye katswandza lole. Wewe mvumbula ndrongo za mdrume, yo baya. Utsimvumbulie ndrongo za mdrume. Apvo ilo baya na mashaka. Wababa mdza, yetsi kare karitsaha mdru mbaba pvanu ulola. Non, non, katsutsaha.